សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel របស់យើងខ្ញុំ Mr. Liang King បាទថ្ងៃនេះផងដែរយើងមករៀនទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងកម្មវិធី Cinema 4DR19 បាទថ្ងៃនេះយើងមករៀនគូកែវទាំងអស់គ្នាគិតតាមពិតទៅកែវនេះក៏ខ្ញុំបានរៀនគូដែរទេហើយក៏បានរៀនគូហើយក៏ខ្ញុំចង់បង្កើតជាវីដេអូជាភាសាខ្មែរដើម្បីបង្រៀនទៅដល់បងប្អូនដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់រៀនផ្នែក 3D model ផ្សេងៗឬក៏ជាលក្ខណៈ graphic design ផ្សេងៗណាអូខេសង្ឃឹមអ្នកនរគ្នាជួយគាំទ្រចុច subscribe នៅ channel របស់ខ្ញុំហើយនឹងតាមដានចូលមើលមេរៀននៅក្នុង channel ហើយនឹងចាប់ផ្ដើមចុច like ខ្ញុំផងអូខេតោះឥឡូវយើងមកមើលកែវនេះទាំងអស់គ្នាគឺថាវាបានចាក់មេត្រីបានចាក់អីហើយហើយតែលឹងយើងមករៀនគូអ្នកគ្នាតើគឺគូដូចម្ដេចអូខេ let's go អូខេឥឡូវខ្ញុំជា new project មកអូខេបន្តពី new project មកសំណាក់កាតគេមួយយើងត្រូវដាក់រូបកែវដើម្បីយើងជើងយកមកគូតាមណាអញ្ចឹងយើងស្ថិតនៅលើ port front ណាលើ front នេះយើងចូលពាក្យថា option configure កន្លែង configure នេះយើងចូលកន្លែង back នេះគឺអូ sorry ខ្ញុំចូលខុសតែប៉ុន្តែឈើលើនេះឈើលើ front នេះបើឈើលើ perspective នោះគឺវាអត់ចាញ់កន្លែងនេះណាអញ្ចឹងលើ front នេះអញ្ចឹងកន្លែង image នេះ image គឺជាយើងបើកមកទៅយក image នេះកែវរូបមួយនេះណាឆ្លាច់វាមកយើងទាញចូលផ្លាប់អូខេអំបន្តទៅទាញចូលផ្លាប់មកយើងត្រូវបើកកំឡែងលើពេក sorry អំបន្តយើងបានទាញចូលដាក់មកយើងត្រូវគូតាមបន្ទាត់តាមកែវហ្នឹងតែមុននឹងគូយើងត្រូវទាញកែវនេះឲ្យវាស្មើជាមួយនឹងអាឈើនឹងអាដេកនេះចូលរំកិលនេះមកឲ្យចំពាក់កណ្ដាលមកយើងត្រូវចំពាក់កណ្ដាលណាអូខេនេះទីមកដាក់លើ lab អូខេចាំបើសិនមានពាក្យពេចអីលើនោះពាក្យសម្ដីអីសូមកុំកែប្រកាន់ណាព្រោះជាការនិយាយដើម្បីកាលណាយើងមើលមេរៀនទៅកាលណាយើងមើលរៀនអត់មានគេហៅថាអីផ្លៃគឺយើងក៏ងុយដេកដូចយើងរៀនចឹងអូខេឥឡូវតោះយើងបានសរេដាក់ចំពាក់កណ្ដាលហើយនិងសរេបានវាឡើងលើអស់ហើយដាក់ការទី2មួយទីនោះគឺយើងត្រូវការគូតាមនេះទាំងអស់ណាអញ្ចឹងយើងតាមដាននរគ្នា step by step មួយមួយជាលើ pen tool pen default soft ដែរចុះយើងគូកន្លែងនេះមួយមកកន្លែងកាវហ្នឹងអូខេបន្ទាប់មកជប់ជប់ជប់ខ្ញុំកិលនេះតិចឡើងលឿនតិចយក pen tool មកគូនេះមួយដាក់មកក្រោមគូជារៀងកែវរៀងមូលកោងតោះមកអ្នកចុច shift ឲ្យជាប់ដើម្បីសរេក្បាលវានេះដើម្បីដាក់គៀនតិចមកអូខេបើមកយើងដាក់ឡើងមួយទៀតណៅព្រេងចឹងមកអូខេតោះមកយើងចុចឲ្យនេះបាតកៅយើងដាក់លក្ខណៈឲ្យវាត្រង់ចឹងមកអត់ទៅយកមិនគូរួចហើយតាមនឹងហើយយើងត្រូវមើលស្នាមដើម្បីយើង disconnect វាមើលស្នាមយកពាក្យថា disconnect point អូខេបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ disconnect point ហើយយើងចូលទៅក្នុងកន្លែង select point នេះនៅលើ option select នេះយើងត្រូវ select point ទាំងអស់បន្ទាប់មកយើងត្រូវមើលស្នាមយកពីថា create outline create outline គឺយើងដើម្បីបង្កើតជាបន្ទាត់មកទៀតវាថា copy អញ្ចឹងអាហ្នឹងឥឡូវមើលអ្នកគ្នាឃើញទេខ្ញុំតបទី
chân nhá, cái này tiền mà là mồm, nó là bên chân chỉ riêng kéo, đặc biệt những thứ chỉ riêng đi bên chân chỉ riêng kéo cầm ra, hay là cầm ra. Ok, lấy nhầm cái time giờ bên này thì cho. Ok. Mình tạm mang cho lại lại những kia, cho lại lại những kia, lại lại pin này. Nàng đã bay ấy mà lại để sai dương thứ hai đầm rầm với ở vị chân chỉ riêng kèm, hay là riêng cao mót kéo về miền vì miền này cao tịch vì miền là cái nào smart bật này chẳng nhưng lại pi point mà point gì mũi point gì pi lại anh đi mũi máu oh sorry lại anh đi nè anh đi nó bay đồng cao vì tròn đã tiền một cái cho mà nhà khi nó cái bị tròn tao mới thử mở đám giờ bị tạt chamfer chamfer này cứ sản phẩm thừa vậy tới chamfer này cứ chỉ option mỗi năm mấy thừa vì là cái nào radius bên đó vì anh cao từ cấp từ nhà lấy nhầm đã đọc tài sản bao nhiêu interplay nét cứ bị tranh cao cho cái này ok nhá ok bên tao bị tranh cao hai dương cho được cái nông port này mình đó perspective chẳng những lệnh mới khởi thao vì bàn trên trời riêng kèo mùi ấy tại vì mình toàn trời nạp bình lệnh như thế này mà chẳng là bay vì trên trời lệnh nạp 3D nơi thua chẳng mạch chất lượng spline này mùi máu như cho là nó mình mang lại này thế đi chia là test này cho nó mới kia nhà spline này cho nó mạch. Ok. Tập tiền châu hỏi là nè khuyên vì chân chỉ riêng kéo mùi ấy. Tại kéo cho mình được phát đầy. Chân chỉ mưa khuyên kéo thlu ớt. Đúng tích chết đấy. Ok, là dương bàn chỉ riêng kéo ấy đâm bay nghề sưu nông ca vừa đầy bằng viên thật bạc bằng toát là viên thật cho display cho cái nông nè setting line. Ok, đủ nè đừng bán khuyến line này. Một tóc màu dưỡng thử cả đồ Intermediate này kì Intermediate Point dưỡng cho dân natural nằm bay nghe sưu nâng các cụ đài anh chắc nâng cho lại này vinh được nhé. Một tóc màu dưỡng sử lợi fly này bây giờ biển này là bài edit vía nhé cái về chân nhỉ trên bài toàn màu là nhá ok lấy dương cụ đại được ok nhé dương là cái nào cụ tam đông sấn cho nhóm cho đi mùi máu nhóm lệch lại này muối hai đã bao nhóm lệch này nó xa lại nó về chiều đại nè cao ông tam đông nè nhập lại nè tổng mà dương mà đám việc kỳ thá extrude tổng mà tiền mà càng tết tiền lần lên tết ăn lại những thứ bị giặt mình tết này sai đi xa những thứ tiền vì ở vì trời ta mà vậy này chia riêng bọc kèo đúng nè cái này những tiền khó cứ dương vì bạn đang càng thua cài chứ cho lại đi mau chúng ta bảo vệ bây giờ về chân chỉ riêng kéo máu chứ thưa ca mà sẽ nằm tiền máu chứ bị thả ít trụt mạnh máu tiền đồng tiền này tiền mạnh máu chúng ta bảo vệ làm bây giờ thưa ca họ bị bây giờ thưa chân mình không phải nhờ bị máu nó còn nhờ máu lấy dương mưa nữa về chân chỉ riêng ấy riêng đại kéo chỉ riêng anh một con ốc này nó nằm bị một cành chụp này đang còn dùng thêm nữa ok em tao mới chưa thử cả được nhé chúng mình đang gặp này càng lớn trở lại đi máu cho nhưng sẽ lệch toàn đi muối mắt đám extrude cây máu lần lừa máu đang cây mùi chết nhưng sẽ lại cách một cọ một tích này
โอเคខ្ញុំតោះមកយើងមកស្ដាំអ៊ីស្ទ្រូវវិញម្ដងទៀតមកវិញមកក្រោមអានេះយើងទាញវាចូលមកក្នុងតិចមកដល់មកស្ដាំអ៊ីស្ទ្រូវទៀត នេះយើងយកមកបលក្រោមនេះយើងយកចូលក្នុងតិចអូខេឥឡូវយើងត្រូវទៅមើលដល់គ្នាឡើងផាសពីទៀវទៅចាញ់យើងយ៉ាងម៉េចអូខេឡោមែនដែនចាញ់បែបនេះអញ្ចឹងវាចាញ់ដល់ហើយយើងត្រូវភ្ជាប់នេះភ្ជាប់អាកន្លែងអាចបត់ជាមួយនូវទី2ភ្ជាប់នេះអញ្ចឹងដើម្បីវាជាប់នេះយើងត្រូវស្លាច់អានឹងមកហ្នឹងហើយយើងត្រូវចុចស្លាច់អានឹងមួយ ผมติดมือไว้แต่ยังมุ้ยจุดซิฟเต็มติดปีอันปีนะมาสนามยกปีทาบริดบริดแต่มองยังจอดจอดจุดหน่อยจุดหน่อยยังเธอเพื่อไปบริดนี้โอเคยังจอดอย่างพอยนี้มุ้ยมาอย่างเตียงมาจบจุดหน่อยพอยมุ้ยนี้ก็วิบานบัดจุดเต็มดวง นะอันนั้นวิเคราะห์วิจิตรธรรมโนโอเคแล้วสกมเนี่ยต้องออกนี่ตอนโอเคแล้วยังโจลสลัดออกจิตวิธรรมเนี่ยมโนมันต้องมองอย่างเดียวกันทวีเตียนอินเดียการทวีอันนี้ได้เวียนเนี่ยเอาเวียดดูจิตนึงเนี่ยได้เนี่ยก็ยัง អញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការអូផ្នែកមួយមួយនៃដៃនេះដើម្បីស្រេវាអញ្ចឹងយើងចូលឡើង option មួយ នេះលេចនេះមកយើងមកស្ដាំយកវាថា loop នេះ loop path cut ហ្នឹងធ្វើមកត្រូវការកាត់នេះកាត់អាផ្នែកក្នុងនោះដើម្បីងាយស្រួលយើង sare vi na kong kong chang mau kong kong ai sa chang mau okay jeung phiu yiem thua chang na ai sa ta mo jeung choch lai point ni ta mo jeung yeu ka select lai point ni yeu select ni mau ເຮັດໂຕການສະຫຼັດຫອຍນີ້ຕຽງເວດອກຈອມກາຍໃນຖືຈຽງແກ້ວນັ້ນນະນີ້ເຂົ້າຍັດຍັງພິຍາມມາດອງບັນຕິດດອງບັນຕິດນະດັ່ງໃດເວຄັນແຕ່ສະອາດຊິຍາມຕິດຈັ່ງມາໂອເຄນີ້ຕິດຕິດຈະຍັງຖືຈັ່ງລະຫົດມາ chúng ta sẽ tam năng mô phải chân chỉ riêng kèo riêng đầy kèo lắm dương chứ dương thuê ra về xa tí máu dương ảnh chân này mà luôn dương mà dương chạy tới dương ảnh này mà kèo thôi ấy cù hụt tu tóc ấy chẳng hết nè chừng ai thôi màn ok phần năng cho lời dân tâm một đợt mưa và phát chiêu đi ok cái ta vì lo 80% ấy
chăng dương trâu thôi về chân dịch kéo kèm ní ôi sát chân chân lừa ní máu nè máu ní bị tha suffer tiền à ní chỗ lạnh nè cái về chân chỉ riêng kéo á chân đại dạy mù sát đó này nhé chân kéo chân đại dạy mù sát đấy. Ok, một tập dương bạn vừa model vì rồi hỏi chương trình vừa cả copy với mùi màu vừa copy màu là mấy chậm material cho nhân tôi control C là vì màu control V màu bạn nè control C control với bạn P thì anh chân mùi màu anh sẽ để tới chọn đồ mới chọn đồ đùa đề chẳng hạn này thì anh mau tam tít tăng này lúc nãy là những thứ này anh cũng vào cái em đang chẳng thấy tao muốn tất cả copy thì mau control C control V nếu bạn bày học chỉ cái những cái này thì mau tí tăng này nè cái thao về xa xóm xa bạp nhẹ như thế này bạp nhóm cứ nhóm xa rời bạp nhẹ cho ok xa rời vì lăng đường tích chẳng cho ok cái đập năng cho hay là nhóm bạn cào mùi ấy mình mùi bảy mà tao dương thực cả đậm mấy vì đậm bò đây vì chẳng bên tía cứ dương bàn miền hỏi được không miền riêng muốn cứ dương nhóm đã chỉ liên ở download hỏi chẳng chẳng hạn lúc đẹp ở khi ai chỗ download bán từ miền riêng muốn xin mà phô đi nữa nhưng mà animation khi lấy những chỗ đậm mấy riêng chỗ mới mấy riêng mà mới nhóm tàu chưa rửa material line có material ai thêm thêm biết cái open nè anh chắc là mấy đã po như người sử dụng mình tên nước nông mê nó muốn có dương miền một điện này chắc là po này miền đặc ổn á po nhưng sẽ là anh po mới nói nhưng anh đã po mình đang mở là nhóm đã po lưu mũi tập mô nhóm đã po kì này mũi tiết mô nhóm đã po bỏ nó sát bỏ này cho em có một mạng ok em tập dẫn đọc bỏ hơi dương render tay mới cứ miền bỏ sát để cho nhau sát đây ta là bây sát trên tiết dương ta đọc lử anh chẳng bình lử của nhóm bạn đã ở download này thằng mì điện muốn ok em tập mới dương ta đọc lử lưỡng cho được cái nía mời đi cái nía máu giờ đi máu open cái tháp lưu bị trốn màu ấy nhỉ cho như rồi object chữ nắng rồi lưu rồi anh ấy cứ bị ai tiền về từ một tiền thổi cái này nó làm bay rồi lưu chạm màu lửa object chữ trên post ad cho nên những ai tiền này thì máu ok là object bay này ai tiền là lưu tích năng máu lưu ý tên là lưu tích những ai sẽ mưa thập lửa ở trên bên nào máu là mấy sát nữa lấy xa này đợt tay mới của nó trên lửa mình ok và lưu cái tờ việt toàn chạy mình tên thế chân trong tranh phóng sản tích này. Năng mới
Rồi đặt tay. Ok, kênh phố về căn sản mà tình hỏi bây giờ trong ăn lưu khá thì cho lại nên phần lưu ní. Anh đã chia này các bạn area ní, area line ní. Tao những bạn area line mới. Để dùng một cái máu. Anh cũng rủ hòm ăn bình ní các bạn nè, mọi việc lăng quê nhỉ. Các bạn chấp lưu lăng quê vì tình trẻ, chẳng anh cũng rủ hòm cho thịt máu. Tôi muốn dùng grid tích. Muốn dùng ai render tệ bàn. Cứ giờ cái này cứ sát mà là mô mà thì phải sát đây nè. Ok nhé. Ok. À lỡ sắp đặt bật lưu dân ai rồi đặt bật lưu thèm bàn đấy tí. Anh chẳng là bây giờ thuộc bàn là một đề hỏi hỏi rồi ấy. Nhưng ai giờ render tranh bàn. Chẳng cho option render này cho render chỉ là image mà nhưng cho lại cell ní lại những cái cho lại những đại diện trừ file là bây giờ xem bập lại sản tục file là bọn dưỡng nè lại folder nào mùi màu. Ok một tổ máu là lấy những anh cho chia bây giờ giờ chia file tiếp giờ chia viên chi này máu nè lại những anh sẽ lại folder mùi máu lại cặp chẳng nên lại folder nâng cho tạm anh đã mua fan lăng máu đi đi như ra nhẹ đi mua fan mà nhóm tạm mau cái này output này những ai giờ chia screen là bao hờ tam tập hôm ở đại dương sài gòn máu rồi co giờ thử một pon file để chẳng các bạn này một một con buồn rồi hay dân tới thì đạo con bài sợ nhân đời đi từ lối sánh những ai sẽ là anh của bà đã bây giờ cho anh bà tới chúng đợi khả năng máu mà rồi hai được cô bây giờ rồi được cô mà rồi chứ bây giờ mà mổ công tơ mà mổ với những đại tâm chặt pi được cô cái mũi chứ mà vì ai chụp mà mổ mà giờ đập ra ai luôn luôn Facebook của bà này chắc lại nếu bây giờ giờ render admin là cái nào chia animation này thế nhưng giờ chia current frame cứ việc chỉnh all này tôi muốn cho lại effect này effect nhưng cho global illumination là mấy render chỉnh color chỉnh trong po is art mà đó tôi muốn giờ một chút cái viền phí viền là ambient nó một chút chúng mình pin nhưng máu được render được cái sao đấy nè, tao máu cho cái lại nt nhưng máu nhưng cho pin đập base, tao bay render được blue sao thì mình nó, tao máu nhưng bắt máu nhưng phải render, này lấy tam tàn ăn ok nè, ok, lấy về render cho vậy. Chẳng cái dụng bàn kẹo là sạch ăn đấy. Ok, ở cuốn sắp đọc kênh thuộc sản ở video này. Hãy có xong cho subscribe đọc bài cho thuộc bàn ở video. Ở chi mình tổng tập tiện. Ok, bởi châu chất, xong cho like, subscribe, hãy đăng share ở khu này, ok. Cầm chụp tiến ở video cơ. Bye bye.